Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Исятда чун атанва Зардиян обществодиз. И майишат язва гзаф хилерин, уьзуьмчивал машгъул я, техилер цунал. Чаз хабар хьайивал, и майишатда кутазва кӀеретин багълар. Има са и майишат туш, чи районда кӀеретин, шуьмягъин багълар кутазва, имани цӀийивал я. И багълар кутуникай чаз инал лугьуда райондин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулгъафарова. Дугъриданни, чи районда традиционный багъларихъ галаз сад хьиз, исятда ам ийизва, кутазва орехоплодныйяр. Орехоплодныйяр ибур фундук и грецкий орех. Лугьун герек я, и дагълух пата Цмурдал 40 гектардилай виниз общество с ограниченной ответственностью Восходди кутунва фундук. Общество с ограниченной ответственностью Полосади в рамках стальских садов кутунва 300 гектардилай виниз, исятда фундук кутунва, са 350 гектар кьван, и зулуз мад кутада лагьана чил гьазурна акъвазнава. Гьа гьанани 15 гектарда грецкий орех кутада гьабуру ана, и 15 гектардани каштан кутада. Ибур цӀийи вид ам я, цӀийи культура я чаз ам ийизвай, кутазвай чаз ихьтин багълар, по идее, санал алай, ихьтин багъ как таковой авай тушир. Гьа гьабурукай сад я инал чун атанвай общество с ограниченной ответственностью Зардиян. Еке хъсан мощный предприятие я. Вичиз дуьз кьадар ихьтин техника, людской ресурсар вири ава. Ахпа ибуру 18 лагьай йисуз кутунва ина са 30 гектарда, 32 гектарда грецкий орех. Ахпа цӀи кутунва са 35 гектар мад. В итоге ибуруз 65 гектар исятда хьанва. Ну, планар ава ибуру до конца 105 кутада лагьана. Ну, в основном где-то до 200 доводить лугьузва чпи ибуру и грецкий орехди, ну, имеется в виду орехоплодныйяр. ГьакӀ вядеди чи районда и кӀвалах хъсандиз кьиле физва, им райондин администрациядин поддержка ийизвай вопрос я, рехъ гузвайди Нариман Шамсудиновича вичини лугьузвайди я ихьтин цӀийи-цӀийи къайдаяр ишлемишна кӀанда лагьана. Ахпа общество с ограниченной ответственностью Полосадини и Восходдани гьабур мадни амунвайди я, интенсифицировать авунвайди я, ана капельное орошение авунвайди я гьа абуруз. Так что ибурухъ уход галай затӀ я, чаз цӀийи затӀ туштӀани, ну, ихьтин багълар арадал тун цӀийиз хьанвай вопрос я. Чна умуд ийизва идакай чи халкьдиз, чи хозяйствойриз хийир жеда, им чаз чун, это, республиканский и российский ани рынокдиз экъечӀда, может, иншаллагь, чна атӀа ана Иранда, Турцияда, муькуь ана къвезвай абур герек жедач чаз фундук и грецкий орех чи кондитерский фабрикайри и чи продукциядал кӀвалахда лагьана. Алатай гьафтеда и чи майишатдиз атана лугьузва Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министрдин заместитель Шарип Шарипов. Гьадани и проектдин тереф хвена лугьузва. Авайвал лагьана хьайитӀа атанва гьам, амма и общество с ограниченной ответственностью Зардияндиз атана, общество с ограниченной ответственностью Полосадизни. Гьадан гафарай, амма къуват гуз кӀанзава заз, гьада лагьайвал и 105 гектар ина авайла, им гьелелиг Южный, ада Кавказда сад лагьай багъ я лда, ихьтин еке площадьдал алайди, 105 гектар хьайила. Ну, ибурун планар, соответственно, 200 гектар я. А фундучни багъларикай традиционно зун вообще рахазвач, адаз лап бегенмиш хьана, ахьтин абур масштабар гьелелиг и мумкин Россиядани авачиз хьун. Вири чкайриз капельное орошение тухванвайди, вири чкайра гьам къуьн авуна, лап тарифар авунвайди я, лап хъсанзава лагьана, лап разивилелди хъфенвайди я Шарип Исмаилович. Зардиян обществодин кьилин агроном, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин лайихлу работник Къурбан Магьмудов чи суьгьбетчи. Къурбан стха, чаз аквазва хьи, къелемрал сад-кьве кӀерецни ала. Ибур мус кутунвайди я, и къелемар? И багъ чна кутунвайди я 2018 лагьай йисуз гатфариз. Кутунвайди вири 30 гектар я гьа йисуз. Къелемар куьне гьинай гъана, чкадал гьасилни масанай гъанани? Къелемар чна гъайиди я Крымдай, председатель Союза ореховодов России Фурсенко Роман лугьуз, гьада питомникдай гъанвайди я, двухлеткаяр я, вставкаяр, на вставке сделаны, низкорослый подворье ма. Абур лап чӀехи жедай туш, 6, 6500 метрдихъ агакьна, адалай чӀехи жедай туш. И багъни компактный жезва. Чаз чида хьи, кӀерецдин тарар хуьрера авазва, вичи лап еке жеда абур, ибур акӀ еке туш яни? Ибур акӀ еке туш. Гьи сорт я ибур? Любимый Петросяна сорт я. Подразумевается в дальнейшем механизированный уборкадиз. Генани чна гьакӀ формировкани гьа къайдада ийиз алахъзавайди я. Ахпа и кӀерецар чна кутуналди гила нагрузка гана кӀанзавай туш первый сад-кьве йисуз. И сад-кьве къелем, и сад-кьве кӀерец чна тунвайди я ради интереса, аквадайвал, чир жедайвал. А тахьайтӀа нагрузка на третий, пятый год тазва. Инал чна лагьайвал, им цӀийивал, им кӀерец багълар кутун, шуьмягъ багълар хьиз чи районда. А и бегьер агакьайла, абурун гьихьтин ам ава, фикир? Карханайрихъ галаз икьрар кутунзавани, гьихьтин ам ава? Иншаллагь, абуру меслятар ийизва и кондитерский комбинатрихъ галаз, ахпа переработчикрихъ галаз, переработчикрихъ галаз меслятар авуна хьизди икьрарар кутуна. И генани даже инал чи са бицӀи цехни ахъайиз кӀанзава, первичный переработка ийидайвал, и кӀерецар реализациядиз фидайвал. Ахьтин маса проектар гьелелиг в дальнейшем чидач. Квехъ и майданар артухардай фикир авайди чаз инал лагьана, чил гьазурнавани, гьикӀ я? Исятда, данный момент чна уже гатфариз, и йисан гатфариз кутув хъувунвайди 35 гектар багъ, молодой багъ ава, исятда ятар гузва гьана. Ахпа генани са 40 гектар чил мад гьазурнавайди я, къе-пака планировка хъувуна хьизди разбивка ийидайди я, Аллагьди гайитӀа. И планрик квазва зулуз до Нового года гьабур кӀур, къелемар кутун, цӀийиз багъ кутун, 40 гектар. Багълар кутуни халкьдиз кӀвалах гуз кӀанзавайди инсанриз кӀвалахдай чкаяр я. Ида алава кӀвалахдай инсанриз чкаярни гуда? Ава, халкьдиз кӀвалахни жезва, постоянно, круглый год занятни жезва инсанар. Ахпа, ну, дуланажагъни хъсан жезва халкьариз. И патахъай чухсагъул чи директордизни, чухсагъул чи райондин руководстводизни виридаз. Сагъвал квез чпиз. Гьурматла, квезни чан сагърай, куь хьтин кьунвай кӀвалах гъиле баркаллу кӀвалах я. Куь бегьерар артух хьуй, кӀвалахдик агалкьунар хьуй квехъ. Чан сагърай. Куь чан сагърай, чухсагъул.